Moni ndine Jackie, muli chenene, usana wanu waenda bwanji. Lero nkhani yathu ikutitengera ku Canada. I think sitinapite ku Canada. Dziko lokongola koma vuto lake ku Canada ndikozizira. Ndikozizira kwambiri moti anthu amathawako. Pali malo ena ochepa ngati kwa china Toronto kumene kuli kotentha koma kwambiri ndikozizira kwambiri moti anthu amathawa amapita maiko otentherako. Nde nthawi zonse amakhala akupempha anthu kuti bwerani ku Canada, bwerani muzagwire ntchito. Ndipo Canada imatchuka kunena kuti ndi dziko la mtendere, dziko la bata, limodzi mwa maiko a mtendere opanda ziwembu, macrime kwambiri pa dziko lapansi ndi Canada. Nde nkhani yathu ngakhale kuti tengera ku Canada, anthu ake amenezi akukhuzidwa ndi anthu oti anachoka kwawo kwenikweni ku China. Ndiye ngati mwakonzeka tatengani chakumwa ndi chodyeracho tenticheze. Uyu ndi Yuan Gang. Gang anabadwa chaka cha 1973 ndipo mu chaka cha 2015 anali ndi zaka 42. Gang anachoka ku malo ovutika kwambiri ku Chinako. Poyamba anali bwinobwino koma chifukwa cha zokhudza ndale makolo ake anapezeka kuti anayamba kuvutika mpaka ankakagwira ntchito movutikira kwambiri ku kampu ndi yemweyo. Koma anapezeka kuti atangokula pang'ono anayamba kupeza mwayi chifukwa chonena kuti Gang analochenjera kwambiri kumbali ya business. Amadziwa panga ma business chani penanso anapeza kuti anayamba kulemera chifukwa chodziwa ukatakwe kwambiri. Anapeza kuti anayi mlandu nthawi yake yo opanga katangale kuti business yake iyende. Amapanga business ya coal mining ndi kupanga drill oil. Ndi anampatsa munthu mwachinyengo baya 1 kilogram ya golide kuti ampatse contract yeye. Anampatsa di contract ndipo contract imene inapanga boost kuti akhale mchuma kwambiri. Koma mosakhalitsa anaona kuti kuli bwino asamukeko ku Chinako kupewa milandu kuchuluka ndi anasamukira ku Canada. Atapita ku Canada kuja amapitiriza business yake. Ndi ku Canada kuno ndi anakhala ngati walipezerera dziko lono kuti ndalama sizimavuta, ayi ma business amavuta, amayitsata. Anayamba kumagula ndi kugulitsa manyumba, malo, plus za mining zake izo, ma investment, ma real estate. Anapeza kuti amafika popanga ma profit ya 50 million Canadian dollars. Ne anali munthu onena kuti business amayitha ndipo amalemera kwambiri. Kena kwanamba magula ma mansion mpaka anagula island. Kwa unena kuti munthu uja uchita bwino kwambiri, magalimoto amene amayenderawo ma Bentley, ma Rolls Royce, dzapa mwamba zokha manyumba ake ama 10 million, 80 million, ma mansion zabwino zokha zimene amatani amakhala nazo. Nde Gang anali ndi cousin wake wina wake wamkazi. Cousin wake anali ndi mwamuna wake dzina lake Li Zhao. Nde mainawo muamvesese, sinditchula maina ambiri, nditchulitsitsa maina atatu. Eti nkhani yomwe takamba koyambira koseko ndi Gang. Nde takumanano ndi mamuna wa cousin wake dzina lake Li Zhao. Nde ndizingoti Zhao anali ndi mkazi wakeyo ndi mwana wake Florence. Nawonso anachoka ku China kuja anapita ku Canada kukasakasaka moyo wabwino, moyo wina. Koma Zhao sizimamuyendera. Chilichonse amati akayesera chani sizimagwira ayi. Nde ubwino wake m'bale wake anali ngati mulamu wace kaya cousin wakazi ace anali Gang uja. Ndi anampempha Gang uja kuti mungandithandize zinthu sizikuyenda, plus Florence mwana wakeyo sukulu chani ndalama analibe. Nde Gang sizinamvuta, anati palibe vuto, bwerani musavutike, muzakhala m'mansion yanga. Anatenga umakakhala nawo mu mansion yake ku Vancouver. Ose bwerani muzikhala m'nyumba mwanga. Anamugulira galimoto, kumugulira Bentley, kumugulira Zhao uja. Just like that. Nkumuza kuti uzindithandiza kupanga manage zinthu zina, ma business angawa, malo amene ali nawo chani ndi amamuthandiza. Zhao anali wankulu kuposa Gang. Koma anthu amakhala bwinobwino mpaka nakufika point wokatenga apongozi ace kumakhala nawo pakhomo. Ndi ubwezi wawo, ubale wawo unali ogwira kwambiri. Amakonda umapita hunting kumakaombera mabear limodzi. Basi ziyazonera kuti Zhao amakonda kumutsanzira Gang zochitika zake. Koma nawonso amalida life ngati kuti ndi anthu olemera kwambiri eti nakasi chilichonse amapatse. Nde komanso Gang amamulipirira fees Florence. Mwana wa Zhao school amampitisa kwina kulikonse komwe afuna. Amakhala life ija yapamwamba ija yo flashy life kunena kuti ndife anthu otani olemera. Koma of course zonsezo zinali za Gang.
and Florence amamutchula gangi kuti uncle. Anapezeka kuti Florence mpaka anajoina nawo reality show yomwe inali pa YouTube, Rich Asians aku Canada. Kukhala anthu achota apa mwamba, koma iye chichonse chomwe amachita feature zinali katundu wa gangi. Magalimoto amene amanyaditsa pa ujeni pa show anali agangi. Manyumba amene amapita kuatenga ku island kuti bwerani ku island ya kwathu chani chilichonse amene amanyada pamenepo. My family and I moved to Canada when I was 14 years old. Zinali zoti katundu ndo agangi. Koma anapita naye mpaka na pa reality TV show. Nde mbali naye akuti gangi anali ndi moyo wa ukachenjede wa basi. Anali ndi zibwezi mwina 100 tsikana. Komanso amakonda kupanga nawo zosakhala bwino, azijambula ma video, nkumaseva ma video. Atanayika moyo kena kake konyasa nyasa chonchi zomwe amakonda kupanga. Nde zonsezo zinsisi zonsezo amamusungira ndi zawoyo, koma nanga si zawo amangogwirapo ntchito, amangoyang'ana zinali responsibility yake kuti angamamuze kuti ayipangani chonchi pangani chani, amangomuyang'ana kuti muzikhala amene mukufunira kukhala moyo wanu. Nde anapezeka kuti Florence anamaliza skulu, amampatsa zomwe akufuna china chilichonse. Nde siku lina pa 2 May 2015 zawo anapita kwa gangi. Nanga abwana odziwa ma business. Kuna kuti ndapanga chinthu choti ndikufuna kuti tipange ikhale product yonena kuti tidzikulitsa. Nde inuyo monga kachali wa business mundithandize. Nde gangi anafunsa kuti mwapanga chani? Zawo anamuonetsa kuti ndapanga stand ya mfuti ya rifle. Ma rifle amene amagwiritsa ntchito akapita ku hunting kumakaombera mabear. Akuti imapangitsa kuti rifle izikhala stable, isamagwedere chani anamuonetsa. Nde akuti gangi anaseka kuti nanga invention yake chinthu cha simple ngati chimenecho chonena kuti wina aliyense akhoza kupanga, wina aliyense akhoza kuchibera. Nde akuti zawo anakhumudwa ndatenga nthawi yayitali kupanga invent chinthu ndipo ndikuona ngati chikhoza kugwira nsewu, koma gangi ananena kuti aliyense akhoza kuchikopera. Ndi za simple zimenezo, ndi zinthu zazonena kuti munthu mmodzi akachipanga aliyense apezeka kuti watani wayamba kukopera kubera kufuna kupanga zomwezo sizingapite patali. Kenako anamuwuza kuti koma ngati ufunisisa kuti ndikuthandize, ineyo ndipanga launch, ndikachipanga launch ndizikulipira $4,000 pa product imeneyo pa mwezi. Nde akuti zawo sizinamsangalatsa, nena kuti ayi, that's not good enough. At least mukanandipasa chani ka percentage mu business imo, nanga sindapanga create chinthu chonde ineyo. Nde gangi ananena kuti okay, ineyo ndikhoza kupereka ndalama zonse ndikupanga launch kukhala business yayikulu, nkuti tigawane 50-50 ndikapo ndalama china chilichonse. Koma kuti ndipange choncho undipase mwana wako Florence ndikwatire. Nde akuti zawo zinamuyipira kwambiri kuti Florence iweyo. Nthawi imeneyo Florence anali zaka 26. Akuti mesa ndiwe ankolo wake a Florence yo. Nde akuti gangi anayankha kuti koma sikuti chibale chake ndi cha pafupi kweni. Mkazi wako ndi cousin wanga wapatali, osati so chikhazeni cheni sunga chineno ndi ndichibale. Nde akuti considering kunena kuti zinsisi zake zonse amaziziwa, nyasi zonse zomwe amapanga ndi azimayi zawo amaziziwa. Ati zawo ananena kuti ndiwe munthu wotuma ndi nyasa zochitika zako. Ndiye sindimakhala ndimagwira ntchito, koma iweyo olo ndi nkhumba yomwe ologalo sindingakufanizire. Ndiwe munthu wapanga za nyasi, ndipo sindingapange zimenezo usazayelekeze kunenaso za mwana wanga. Uchayiso nkuzayankha mwano, winaso kuyankha mwano. Kenako ali wina gangi ali ndi kuwazambama, ali ndi wazambama ineyo. Kenako azawo kuyang'ana kutembenuka choncho kupeza pali hamala, kutenga hamala ichi ali ndi kummenya pamwendo. Ucha iwe mpaka na ukandimenya. Kenako kuhamala ichi kumukhoma nayo so pamutu. Kenako zawo gangi kuyamba kuthawa, anaona kuti awa gangi wamba kuthawa ati zawo kumamuthamangira. Kenako anaona paja amalozera na mfuti paja chomwe amati yachoyikira na rifle chani mfuti inali pambalipo. Azawo kutenga mfuti kumuombera gangi. Atakuyamba anamuombera anagwa pansi, kenako anamuomberanso kachiwiri. Anaona kuti wamupha. Atamupha anamukoka kumukhwalaza kupita naye mgalaja, kutenga so kuyamba kumudula. Nde mkazi wake wa zawo uja anatulukira. Ndi apongozi ache atanali koyenda nkumpezerera. Ali mkati momudula ndani gangi uja. Anthu oti akukhala ku chimanshoni cha gangi akuchekedwa. Ati nde zawo anawo zoti achokani pitani mukayende mubwere madzulo ndikamaliza zimene ndikupangazi. Nde mkazi wa zawo ndi apongozi ake aja anachoka podi, koma mkazi wake anayimba foni ku polisi. Mmene apolisi amafika
atanalata suntha atachoka galaja muja atalowa no nyumba atachita kunsuntha gangi uja upita naye nyumba ndakuti amachita kumva so apolisi kumachita kumva kuti munthu akugwisa ntchito so apolisi ati kumagogoda kuimba mafoni kumamuimbira foni samayankha iye kumaona kuti panja pali apolisi kumangopitiriza kucheka ati anamuduladula mapisi 108 atamuduladula auti ananyamuka auti anaatopa apolisi akugogodabe akuimba foni kasi amaphwanyira nchiseko atanapita kukagona kaye pang'ono atagona pang'ono anadzuka kutsika pasi kupita kuphika manudozi kudya madudozi auti atamuduladulaso amatenga zina amayika mmabagi maplastic bagi mkono wakumanja anawika mu freezer ndauti anamuduladula ti mapisi nkumati mapisi wamafuna ayike mu freezer zonsezi anafotokoza yekha atammanga ita kenako anatsegulira apolisi aja kuti mufuna chani apolisi ndi mmene amammanga anamutsekera ndiye uja anafotokoza unena kuti ineyo munthu uyu ndikumudziwa nyasi zake zonse ndikuzidziwa akafuna kukwatira mwana wa ineyo ndi anamutsekera 2015 analasa anamugamule mlanduwo unali ochita omva jaji mmodzi yekha munthu mmodzi yekha osati zokhala trial anthu mulandu wokhala anthu ambirimbiri 12 woti amvere mulandu ndanapezeka kuti mu 2020 jaji anayitanisa una kuti ndapanga chigamulo chake jaji ananena kuti iyeyo akuona kuti uyuyu sanaphe munthu sanapange mada wamupha koma sichinali cholinga chake ati anaona kuti anamputa dala kumpangira suggest kuti ankwatire mwana wake mutoti ndi ankolo ake komanso zochitika zake zonyasa zachabechabe kunali kumpanga provoke anthu ambiri anabwera kuzayikira umboni kuti zawo ndi munthu ofatsa kwambiri ndipo anthu anali odabwa kunena kuti iye angapange zimenezozo zawo kuti osamavomeza kuti munthu uyu wachitidwa provoke ndi jaji ananena kuti iye sakuonapo kuti munthu walakwa mfika point yonena kuti mpaka na alandire life sentence ndi anampasa sentence ya zaka 10 koma zaka 10 izo ati kuwerengera kwake tsiku limodzi amaliwerenga ngati tsiku ndi half ndi anapeza kuti anamanga 2015 iyo anatuluka by 2022 anthu anatutumuka sanamvetse kuti chilango cha mtundu wanji after zonse wapanga kumuduladula munthu chani kuti jaji anaganiza bwanji zawo anatuluka ndi kunali mpungwepungwe nokanganira na chuma cha gangi adamwalira choncho kunatuluka azimayi 9 onsewo kunena kuti gangi anali amuna anga onsewo anabwera ndi mwana kuti mwana wake uyu ndi koti tinangonena kuti tingopanga DNA test kwa ana onsewo ndi anapeza kuti ana 5 analidi ana agangi komanso atangophedwa umene gangi Florence uja anathamanga anakambera 2 million Canadian dollars komano anasumiridwa mpaka anabweza ndalama zonse koti linagamula kunena kuti ndalamazo zigawanidwe pakati pa ana agangi 5 chuma chonse cha gangi chomwe chinatsala manyumba ndalama zomwe anali nazo I think kubanki inayi 21 million nthawi imeneyoyo plus manyumba zake plus ali ndi island chani katundu onseyo anagamula kuti apite kwa ana koma munthu amene anakwiya nazo chigamulo chokwambiri anali zawo uja anamuphayo anamuduladula auti nayenso amaona kuti iye akuyenera kulandirapo dipo zakhala bwanji chifukwa iyeyo ndi m'bale wake komanso ankagwirako ntchito ndi imene anangomuthamangisapo kuti asatopese nazo imene ndi nkhani ya gang yuan ndi lizawo